Tere tulemast vaatama Karjäärikeskuse podcasti Karjääriminutid. Täna oleme me rääkimas sellisel põneval intrigeerival teemal, nagu on olukorrad, mis on tõenäoliselt üsna paljusid meid tabanud, et kuidas tulla toime kandideerimisel saadud äraütlevate vastustega. Ja minu vestluskaaslasteks on sellel korral Maria ja Inge-Helene. Et palun kahe sõnaga rääkida, et mis teie taust on ja miks on olete te just täna siin, et oma kogemust avada. Inge-Helene, alustame sinust. Tere ja kõigepealt suur aitäh kutsumast. Mina olen Inge-Helene, värbamiskonsultant värbamisagentuurist Brandem. Ja varasemalt olen ajakirjandustaustaga teinud ka muusikaalaseid töid. Ja nüüd on elu mind viinud värbajaks ning praegusel hetkel siis toimetangi sellel rindel igapäevaselt. Aitäh, Maria! Ja tere minu poolt ka! Mina olen Maria ja mina töötan praegu töötukassas peaspetsialistina. Ja minu valdkonnaks on siis palgatoetus ja mõned teised teenused veel. Ja minu tausta poolest võib olla veel see, et ma olen õppinud kunagi juristiks, õppinud infoteadust ja enamik töödest mul ongi olnud seotud informatsiooniga. Aga töötukassasse jah, olen jõudnud siis 4 aastat tagasi. Ja täna sa oled sellepärast siin, et sul on jagada kuhjaga kogemusi oma kandideerimistest. Täpselt nii, jah. Väga tore. Aga lähemegi siis kohe teemasse sisse. Ja Inge-Helene, sina küll oled täna siin selline nagu värbajate esindaja, aga kindlasti sul on ka endal üsna oluline kandideerimise pagas. Et palju sina oled üldse kandideerinud oma ma ei tea, tööelu jooksul? Jaa, neid kogemusi tõesti on olnud väga erinevaid ja võib-olla mis on just huvitav, et ka erinevates riikides. Et varasemalt mina elasin peaaegu 8 aastat Suurbritannias, Walesis. Wow. Ja sain ka seal siis kandideerida, et kõigepealt läksingi sinna õppima ja nagu üliõpilane ikka pärast õpingute protsessi kandideerisin tööle. Ja te võite ette kujutada võib-olla, kui keeruline on välisriigis Suurbritannias ajakirjandusalal kandideerida. Et see on tõesti olnud üks huvitav kogemus ja nüüd on mul ka hea võrdlusmoment, et ka Eestis on tulnud kandideerimisi ju ette tööelu jooksul. Et kuivõrd erinev see protsess siis on ja millised need peamised erinevused on, et ma saan aru, et kindlasti me saame ka täna sellest pikemalt just rääkida. Just. Väga tore. Maria, kuidas sinul nende kandideerimistega lood on? Jaa, et ma olen olnud kunagi tööl Euroopa Liidu institutsioonis tähtajalise lõpinguga 5 aastat ja peale seda oli mul selline 2-aastane periood, kus ma tõesti otsisin väga intensiivselt tööd ja mul on neid tööintervjuusid olnud ja kandideerimisi päris palju, umbes kuskil 50 kandis. Et hea meelega jagan täna oma kogemust. Väga hea. Ja ma saan aru, et see 50 piires või raames kandideerimine tegelikult tähendabki seda, et see on sul juba täitsa otsekontakt olnud tööandjaga, et tegelikult neid kandideerimisdokumente oled sa saatnud ju välja veel isegi vist jah, kuskil 100 kanti on need CV-sid, mis ma olen laiali saatnud ja need 50 ringis on siis olnud tööintervjuud peamiselt. Nii et selline põnev pagas on meil täna siin siis teiega jagamiseks, aga hakkame siis vaikselt minema, et mis on kõige olulisem, et saada tööandjale nagu jalga ukse vahele. Et Inge-Helene sinu poolt, et kui sa värbajana nagu vaatad, et mida inimesed nagu peaksid tegema, et nad saaksid võib-olla mingisugusegi reaktsiooni tööandjatelt. No kõigepealt inimene ise peaks kindlasti uurima, et kuhu ta kandideerib, et tal ikkagi oleks selline hea arusaam sellest ettevõttest
ja sisuliselt läbi mõeldud enda jaoks see protsess, et see on võib-olla selline esmane etapp. Mm-hmm. Aga sealt edasi otse loomulikult kandideerimisdokumendid, vaadata üle ja väga tähtis on ka see, et vastavalt kohandada neid kandideerimisdokumente, et mitte saata seda ühte CV-d ja motivatsioonikirja siis mitmesse erinevasse kohta, vaid ikkagi mõelda sisuliselt läbi. Ja mida rohkem tuua ka välja näiteks siis selles motivatsioonikirjas või CV-s, just nimelt neid selle konkreetse asutusega seotud aspekte, siis juba see on väga hea näitaja, et värbaja kindlasti alati vaatab ja personalispetsialist ka, et kui palju inimene on seostanud nüüd seda uut kohta oma vanemate kogemustega. Mm-hmm. Et see on väga, väga oluline aspekt, et rõhuda sellele uuele, et miks ma just tahan sinna ettevõttesse. Maria, mis sina arvad, et kui sa oled, miks sa nendele kohtadele võib-olla, miks sind ei kutsutud intervjuule, kus sa seda dokumendi saatsid ja miks sind kutsuti nendele intervjuudele, kuhu sind kutsuti, et oled sa enda peas mingid selliseid analüüsimomente läbi teinud? Jaa, muidugi. Et tõesti, ma olen täiesti nõus Heleenega, et väga oluline on uurida selle ettevõtte tausta, kuhu sa kandideerid. Ja ma arvan, et mind on kutsutud just sellepärast intervjuudele, et ma olen väga põhjalikult läbi mõelnud, kuhu ma kandideerin, miks ma kandideerin ja motivatsioonikirjas tuleb see kindlasti välja, et mis need põhjused on. Ja tavaliselt, kui sa need põhjused väga konkreetselt välja tood ja näitad, et ettevõttele, et sa oled tõesti huvitatud sellest kohast, siis väga tõenäoliselt saad ka tööintervjuule. Mm-hmm. Ja ma arvan, et nendesse kohtadusse, kus ma olen CV lihtsalt saatnud ja võib-olla mitte väga motivatsiooni kirjale rõhku pannud, et arvatavasti see tõttu on ka näha, et mul võib-olla see motivatsioon ei ole nii suur, ei ole nii palju läbi mõeldud, et miks ma sinna tahan minna. Ja see tõttu ei ole sinna tööintervjuule ka arvatavasti saanud. Jaa, ma tahtsin just küsida, et aegalt käib nagu läbi, et motivatsioonikiri on oluline ja siis jälle nagu ei ole oluline. Teie kogemusest ma praegu nagu taban ära siiski, et see motivatsioonikiri on oluline. See on väga suhteline, ma ütleksin, et kuna värbamisprotsessid toimuvad ka kiiresti ja tahame ju ka inimestele võimalikult mugavaks seda teha, et mitte igas olukorras enam ei küsita ka motivatsioonikirja, et saab ka kandideerida otse CV-ga, aga siis vaadatagi kenasti üle oma kogemused ja ka CV-s väikesed enesetutvustused kas või, et need oleksid ikkagi juba konkreetselt suunatud, ja ka valdkond muidugi, et kui ma näiteks kandideerin turundusvaldkonda, siis sa kirjutadki sinna kenasti, et soovin leida rakendust turundusvaldkonnas sarnaste sõnadega siis, et mitte siis panna mingisuguseid teisi valdkondi, et muidu tekib kohe värbajal küsimus, et aha, inimene kandideerib siia, aga miks ta siia kandideerib? Et kohe kõik oleks selge ja kõik oleks arusaadav, et see on tähtis. Maria, sul kommentaare oma motivatsioonikirja kogemuse osas. Jaa, et on olemas kindlasti sellised motivatsioonikirja põhjad, et kunagi ma tegin seda viga, et võtsin selle põhja ja hakkasin seda kohandama siis nagu selle ettevõtte järgi, kuhu ma kandideerisin. Ja mõnikord juhtus niimoodi, et ma ei lugenud seda korralikult üle ja jäi nagu eelmise kandideerimise tekstina siis, et ärge jumala eest sellist viga tehke. Et lugege alati oma motivatsioonikiri üle ja parem oleks, kui te iga kord selle nullist loote. Mm-hmm. Sellepärast, et siis te mõtlete nagu värskema pilguga üle, et miks te siin kandideerite, mitte ei kasuta seda siis põhja. Jaa, ma tahtsin just öelda, et mina olen ka töötanud tegelikult aastaid personalijuhina ja olen ka, ma arvan, üks tuhandeid värbamisintervjuusid läbi viinud. Ja ma olen seda välistust teinud ise personalijuhina, et kui kandideeritakse panka, aga motivatsioonikirjas öeldakse, et soovin teie kauplusesse kandideerida, siis siis see motivatsioonikiri ikkagi pigem kui on valida 100 inimese vahel, siis ikkagi valid need, kes on nagu hästi sihitanud selle. Just, ma annaksin ühe soovituse siin juurde, et kindlasti ma ei soovitaks kasutada sellist standardset kõnekeelt. Mm-hmm. Et kui te leiate mõne huvitava sõna, kindlasti mitte alustada, et mina soovin kandideerida. Mm-hmm.
pigem mitte, et mis inimesi kõnetab. Inimesi kõnetab midagi uut, midagi põnevat ja kuna motivatsioonikiri on ka niivõrd lühikene kiri, siis just võtke välja see kõige tähtsam, see kõige olulisem ja ärge sõnu nii sama raisake, et ka sellised sõnad nagu soovin, saab ju asendada näiteks sõnaga mind kõnetab ja juba on see põnevam. Et natukene analüüsida, mis seal kirjas täpsemalt on. Ja ma lisan veel, et see kantseliit ka, et näiteks, et käesolevaga tahan teile kandideerida, et see ka kuidagi võib-olla tasub neid asju natukene nagu üle vaadata. Ja. Aga Maria, ma tahtsid sa midagi veel lisada? Ma mõtlesin veel CV kohta, et praegu on nii palju uusi võimalusi. Näiteks on olemas tasuta selline tarkvara nagu Canva ja CV-d võib selles keskkonnas siis teha sellise värvilise ja meeldejääva ja hoopis teistsuguse kui tavaliselt, et see on ka üks nipp nagu kuidagi tähelepanu äratada. See on väga hea mõte, et Ja vaadata ka natukene ettevõtte stiili. Ma lisan sellega siia juurde, et annab ka teha CV võib-olla sarnastes toonides või kuidagi. No, see ei ole nüüd niivõrd oluline aspekt, et sobib ju ka mustvalge klassikaline CV olenevalt olukorrast. Aga no, neid asju saab natukene jälgida ja vaadata, et võivad anda lisaväärtuse. Väga hea tähelepanek ja ma võib-olla ühe veel lisan juurde Canva poole pealt, et kuna tasuta variante on seal päris mitmeid, et siis tasub võib-olla ja neid kasutajaid on ka juba päris palju, et siis võib-olla mitte seda esimest varianti kohe võtta, vaid minna natukene sinna allapoole ja scrollida allapoole leida sealt mõni natukene võib-olla isikupärasem, et see on võib-olla ka üks, või siis vahetada värve, et nagu Inge-Elena ütles, et see on ka üks variant. Nii, nüüd me oleme siin juba jõudnud täiesti soovitusteni. Maria, ma tean, et kui sa kandideerisid, et mitte ainult motivatsioonikirja sa ei kohendanud, või tegelikult sa lisaks sellele Canva nagu vormilisele poolele, sa tegelikult ka sisuliselt võtsid sealt ära midagi, panid seal juurde, et tegelikult see et saada jalga ukse vahele. Et kõigepealt tuleb endale ikkagi selgeks teha, et mis see ametikoht on, et kuhu sa kandideerid. Et näiteks, kui sa kandideerid sekretäriks, et tuleb mõelda läbi, et millise info sa sinna CV-sse jätad ja millise mitte. Näiteks oligi mul selline juhus, et ma kandideerisin sekretäriks. Ja mul oli juba bakalaureusegraad omandatud ja magistrigraad ja ma olen varasemast kokemusest teadnud, et kui ma kõik need graadid sinna CV-sse panen, siis vaadatakse, et võib-olla ma olen ülekvalifitseeritud. Ja siis ma olengi teinud nii, et kohandan selle CV selle ameti koha järgi, et võtan siis selle magistrigraadi sealt võib-olla bakalaureusegraadi üldse maha. Et siis on tõenäosus rohkem üldse sellele kohale ja et sa saad nagu kandideerida. Mitte et sa nagu varjaksid neid, vaid pigem on see, et sa saad nagu jala ukse vahel ja siis sa saad ju intervjuul tegelikult öelda, et mul on need ja need asjad ka, aga sa oled juba ennast nagu presenteerinud ja sinuga on juba tuttavamaks saadud. Tahad sa midagi värbajana kommenteerida siin? Kohandamine on kindlasti äärmiselt oluline, et sellega ma täiesti nõustun, aga kui me räägime siin ülekvalifitseeritusest, et see on väga nagu keeruline term, ma peaksin ütlema, sest täna päeval me räägime ju ikkagi elukestvast õppest ja tegelikult iga hea organisatsiooni juht kindlasti saab sellest aru, kui inimene on õppinud, end täiendanud ja kui tal ka on see magistrikraad, see on ju suurepärane, et aga tulebki inimese puhul välja selgitada, et miks siis inimene soovib võib-olla natukene oma pädevustest sellist nagu kergemat ametikohta, et milles see põhjus on. Et mina ikkagi soovitaksin panna kirja need kogemused, mis inimesel on ja võib-olla siis just selle motivatsioonikirjaga või siis ka CV tutvustava lõiguga öelda kohe ära, et miks ma kandideerin. Et kindlasti peab arvestama ka sellega, et meil on elukestev õppe ja inimesed pidevalt õpivad ja see tuleb alati igas vormis kasuks, et mööda külgi õppimine mitte kunagi alla ei jookse. Jaa, absoluutselt. Lihtsalt siin võib-olla ongi see, et on selline teadlikkus ka võib-olla tööandjate poole pealt, et väga paljuski tegelikult tänapäeval ongi
ka juhte ja spetsialiste, kes tahavadki teha mingi aeg natukene võib-olla hoopis teissugust tööd, et võib-olla juhi vastutusest natukene, ma ei tea, noh, tõmmata hinge tagasi, aga see jah peaks siis olema kuidagi nagu sealt välja tulema, muidu võib ikkagi juhtuda, et see CV jääb sinna ukse taha. Maria, sul on see 50 intervjuu kogemust, et äkki sa natukene nagu räägid, et mis on olnud sellised nagu kogemuste või mm-hmm. nagu sellised õppetunnid sulle seal, mis sa oled saanud. Võib-olla ma räägingi nagu põnevamaid juhtumeid nendest intervjuudest ja mis on meelde jäänud, et nad on olnud teistsugused kui tavalised intervjuud, sest ma ütlen ausalt, et kui väga palju kandideerida, et see võib ka nagu konveieriks muutuda, et sa juba tead ette, mida sinu käest küsitakse, mis, kuidas tuleb käituda, kuidas tuleb istuda, kuidas tuleb astuda ja nii edasi, aga mõned sellised super toredad kogemused, et peale selle CV saatmist on siis näiteks olnud selline juhus, et tuleb teha videointerviu. Et see oli väga super kogemus, et selline mingi programm saadeti, millega siis tuli ja küsimused ja tuligi rääkida siis kaamerasse, lindistada see kõik ja siis saata ettevõttele. Ma saan täpsustada ka, et seda nimetatakse asünkroonseks intervjuks. Et see oli selles mõttes väljakutse ka, et sa pidid nii-öelda, sul oli kaks võimalust üldse, et kui esimesel korral läks midagi sassi või viltu, et sa said veel teise korra ka veel seda filmida, et sa pidid ennast väga kokku võtma, väga läbi mõtlema. Kas said esimese korraga hakkama? Või ei saanud. Et ikka tuli kaks korda. Ja siis isegi kui see asja läks, et siis ei tule seal põdeda, vaid lasta siis ühes jutis edasi ja öelda, et oi vabandust, et mul läks nüüd segamine, aga ma nüüd räägin siis õige versiooni otsa, et ei maksanud sellesse ka kinni jääda, eks ole. Üks kord oli selline ülesanne antud, et tuli kohe minna konkurentide ette, teised siis kandideerijad ka seal kutsuti kohale ja tuli teha esitlus ja teemaks oli siis selle ametikoha nagu tutvustus ja miks ma sinna kandideerin ja mis on plussid ja miinused ja täpselt 3 minutit oli aega, pandi stopper käima ja kui üle 3 minuti läks, siis oligi lugu läbi ja rohkem sa rääkida ei saanud. Et ma mõtlesin, et see on nii lihtne, mis see 3 minutit siis ära rääkida on, aga tuleb välja, et kui sa seal lähed sinna ette esinema, sa kaotad ajataju ja võib juhtuda, et läheb rohkem aega, et mul läkski kodus lihtsalt harjutamise peale, et mitte üle 3 minuti rääkida. Aga kodus anti, sul oli võimalus siis ennem kodus harjutada, saan aru. Ja siis koha peal need teised kandidaadid said esitada siis selliseid ütleme, natuke vastikuid küsimusi, mis olid intrigeerivad, et neil olid need küsimused paperi peal ette antud. Ja nad said neid maha lugeda, siis küsida ja siis vaadati, et kuidas sa sellest olukorrast siis välja tuled. Et oluline on alati küsimusele vastata ja mitte siis nii-öelda kinni joosta, et see on ka üks selline mõte. Ja mida ma veel tahan jagada, mis on hästi omapärane kogemus olnud, et väga hea on alati see töökuulutus enda jaoks välja printida. Ja enne kui intervjuule minna see siis läbi lugeda ja kaasa võtta, et mul oli ükskord selline juhus, et ma ei tea, kas oli CV keskus või CV online, et kui see kandideerimise aeg läbi saab, siis kaob see töökuulutus sealt keskkonnast ära, kui sa endale ära ei salvesta. Ja juhuslikult ma vist midagi seal, kas ma unustasin salvestada ja see oli kadunud. Ja ma ei mäletanud mitte midagi, mis need tööülesanded olid ja mida seal siis üldse nagu teha tuli. Ja intervjueerimise ajal küsiti mult, et kuidas sulle need tööülesanded tunduvad ja mida sa neist üldse nagu tead. Ja ma olin nagu täiesti nagu kala kuival, et midagi meelde ei tule, midagi ma seal tuletasin. Ma sain täiesti aru, et see kord läks see asi ikka täiesti metsa ka. Ja läkski metsa. Midagi on teha. Kas sul on olnud ka niimoodi, et sa tunned, et oi, nüüd täna läks küll väga hästi
ja siis tuleb ikkagi see eitav vastus, et mis seal võis olla see? Jah, et selline väga hea nagu nõuanne teile, et kui teile öeldakse ära peale tööintervjuud, et see ei sobi ikkagi meile, siis üks nipp on kirjutada neile siis tänukiri, et aitäh, et tagasisidet andsite, kuid et ma sooviks ikkagi teada saada, et mis see minu nõrk koht oli seal tööintervjuul, et ma järgmisel korral saaksin selle nõrga külje siis nagu tugevaks küljaks arendada. Ja tavaliselt on mulle vastatud ka, ma ei tea, kuidas brände, mis on kombeks, et kas... Vastame kõigile. Ja, et kui küsida, et mis need ja, nõrgad kohad on olnud. Ja tänu sellele ma olen kahel korral vaatamata sellele, et mul alguses eitavalt vastati, kutsuti ikkagi tööintervjuule, ma sain isegi tööle ühel korral. Ja seal oligi, mis on veel, et kuigi soovitatakse CVS-se panna siis nii positiivsed kui negatiivsed küljed, mis sul on, vahel on selline nagu negatiivsed küljed ka. Arendamist vajavad. Jah, arendamist vajavad, jah, just. Ja tänu sellele arendamist vajavale nagu osale siis praagiti mind välja. Aga kõik muu 100%-iliselt sobis. Ja siis ma uurisingi, et mis see põhjus siis on. Ja mulle öeldi, et 450 kandidaati oli esiteks ja nad kuidagi pidid selle, noh, kuidagi inimesed siis välja valima mingi kriteeriumi põhjal. Ja üks kriteerium oligi see, et ma panin arendamist vajavaks selliseks osaks endale, et ma suurte rahvahulkade ees ikkagi pelgan natuke esineda. Aga ma arvan, et teil on ka samamoodi, et kui 100 või 200 inimest on saalis, siis te ju võib-olla ka natuke neid kebabistate, ma ei tea. Jaa, ja noh, tegelikult eks sa siin ka praegu seda oskus tegelikult ju ka väga palju arendad, et see on ju, kuidas inimene nagu läheneb nendel asjad. Okei, väga tore. Inge-Helene, kuidas teil on, et kui te värbate kedagi, et sul on, ma ei tea, ka, ma ei tea, kas 450 on sul olnud või palju neid kandidaate sul on kõige rohkem, kuidas te neid selekteerima hakkate üldse? See alati oleneb ameti kohast, kui palju kandideeritakse, aga siin Maria tõigi välja asünkroonsed intervjuud, et noh, see on värbajale absoluutselt suurepärane lahendus, et kui me räägime just nimelt siis sellest, et meil on palju kandideerijaid, näiteks kuhu kandideeritakse palju on administratiivsed ametikohad ja administratiivsete ametikoha poole pealt siis ühesõnaga me saamegi ette valmistada sellised kolm küsimust inimesele ja inimene saab võtta kenasti oma aja ja siis vastata ühe kuni kolme minuti jooksul tavaliselt nendele küsimustele. Aga kui meie nüüd hakkame neid intervjuusid läbi vaatama, siis tegelikult me juba näeme ka seda, et kuidas, milline on inimese motivatsioon, milline on tema võib-olla kehakeel, hoiak, kuidas ta vestleb. Sealt tuleb erinevaid aspekte välja, et värbajale asünkroonne intervjuu on väga-väga suureks abiks. Et Recruit Lab pakub ka sellist lahendust, et täitsa võite uurida ja vaadata. Ma isegi tean, et see on nagu, see on tõeliselt nagu hea variant, et ka selliseks välistavaks ja motivatsiooni kindlaks tegemisel inimestel, et kui sul on ikkagi 50 kandidaati ja siis sa seal annad selle video ülesande, siis noh, ma ei tea, kuidas teil kogemus on, et üle poole või kui palju see vähendab. Jällegi muidugi oleneb ametikohast. Oleneb ametikohast, oleneb väga paljudest aspektidest, aga tõesti väga suurel hulgal juba on võimalik ka sellist pisut sorteeringut teha ja siis liikuda edasi nende kandidaatidega, kelle vastused ja kelle motivatsioon sealt siis vestluste käigus kenasti esile tuleb. Kellele teie ütlete ära? No, ei sobi. Ka
kas sa saaksid palun veel täpsustada? No lihtsalt, et mis on need põhilised põhjused, miks inimesed saavad eitava vastuse? No ütleme, et dokumendivoorus, siis juba järgmised intervjuvoorus. On, kas on mingid selliseid asju, mida saab üldistatuna välja tuua? No ilmselt on muidugi igal ajal oma nüansid, aga... See on väga, väga subjektiivne, aga tavaliselt on, on see, et tihti inimesed võib-olla kipuvad rääkima liiga palju oma eelmistest ametikohtadest. Okay. Seda alati ka muidugi küsitakse, et palun räägi natukene, et millega sa oled oma karjäärielus tegelenud, mida sa täpsemalt tööalaselt oled teinud. Aga mitte võib-olla liiga palju kinni jääda sellesse vanasse, vaid proovida nüüd seda vana kindlasti seostada just nimelt selle uue kogemusega, et milliseid võib-olla seal on oskusi, omadusi, mida on võimalik üle kanda sellest ametikohast siis sinna uude ametikohta, et keskenduda ja võtta eesmärgiks alati see uus koht, et see on väga oluline. Ja mida mina kindlasti ütlen ka, et kui inimene on endale juba selgeks teinud, mis on tema motivatsioon ning miks ta soovib selle ettevõttega liituda, siis autentsus inimeste puhul tuleb alati välja. Iga värbaja, ma olen kindel, alati tajub seda inimese autentsust, et kui motiveeritud ta on ja et mõeldagi ise enda jaoks kõigepealt kenasti välja, et miks ma kandideerin. Ja kui inimene sellele küsimusele teab vastust, mul alati meeldib öelda, et tööintervju ei ole raketiteadus. See on inimestega suhtlemine, see on puhas, siiras huvi inimeste vastu ja värbaja poolt siis oskus kuulata ja aru saada, et kuidas ja mis selle inimese täpsemad mõtted siis on. Võib-olla natuke täiendan ka, et kuna ma olen ka intervjueeritav olnud, et minu jaoks on hästi oluline teada saada, et tõesti, et kuhu ma siis satuks, kui ma sinna ettevõttesse tööle läheksin. Ja alati küsin hästi palju küsimusi selle ettevõtte kohta, oma siis tulevase tiimi kohta, kus ma võib-olla hakkaksin töötama. Ja hästi hea küsimus on küsida, et milline on see ideaalne töötaja, keda nad sellele kohale otsivad. Et tänu sellele ma olen hästi palju infot saanud, et mida nad siis sellelt töötajalt üldse ootavad ja kes ta peaks olema. Ja vahel tänu sellele infole on tulnud ka ära öelda, sest ma olen aru saanud, et nad otsivad hoopis kedagi teist, kui ma võib-olla ise ennast nagu tunnen või võib-olla ma tajun, et see ei ole päris see koht sel juhul. Ja see sinu, mis sa nagu mainisid ka, et mitmed kandideerimised, eks ju, et see ei ole niimoodi, et on tööandjatelt tulnud see, et nad ei soovi sinuga tööd alustada, vaid pigem on ka olnud see, et sina oled ise öelnud nendele ka, et see töökoht ei ole võib-olla sinu. Ja, et tegelikult on nii, et võrdne positsioon on kandideerijal ja siis ettevõttel, kuhu kandideeritakse, et see ongi läbirääkimiste kohtse tööintervju näiteks või no siis järgnevad sammud, eks ole, et see koht, kuhu sa kandideerid, peab nagu sulle meeldima ja sa pead siis ettevõttele meeldima või siis ühesõnaga, sa pead aru saama, et kuhu sa siis lõpuks tahad minna või kas see on kõik sobiv, kuhu sa lähed. Üks võib-olla mõte on ka see, et kui intervjuul olla, et siis kes sind intervjueerivad ikkagi, tuleb kõigiga silmsidet tuua, tuleb kõigiga suhestuda ja kunagi sa ei tea, kes on tegelik otsustaja, eks ju, ja kunagi sa ei tea, kes võib olla sinu otsene juht, et sul, Maria, oli üks tore näide, võib-olla anonüümselt saad. Jaa, et ma kunagi olin siis selles algaja kandideerija ja täpselt ei teanud ka, kuidas ikkagi tööintervjuul tuleb käituda ja seal oligi, mu tulevane juht oli ka seal intervjueerija nii-öelda ja siis ma küsisingi, et aga kes oleks mu siis tulevane juht ja siis minust päris palju aastaid noorem noormes ütles, et tema ongi ja väga tobe reaktsioon tuli, võib-olla ma olin närvis ka ja ma hakkasin selle peale lihtsalt naerma, sest mul ei mahtunud vähe, et juht võib minust noorem olla ja ühesõnaga sellega siis see asi seekord piirduski. Aga mis on võib-olla kummalisemad küsimused, mida on tööandjad sinu käest küsinud?
et võib , muidugi ma ei tea , kas te kummalisi küsimusi küsite , aga näiteks , kas sa usud ufodesse ? Ja see on selle jaoks , et nad tahavad näha , et kuidas sa reageerid sellisele küsimusele ja kuidas sa selle põhjendad siis , et kas sa siis usud ufodesse või ei usu ufodesse , eks ole . Et see ei ole nagu selle jaoks , et kuidagi sind nagu närvi viia , vaid nad just tahavad aru saada , et milline loogiline siis järeldus sellest teha , et kas sa suudad põhjendada oma seisukohti või mitte . Et see on jah , selline kummaline küsimus . samas , miks ka mitte , võib-olla , ka seda närvi või võib-olla ka, mõni kandidaat ütleb , mis te küsite , siis tõuseb püsti , ütleb , et ma lähen ära , eks ju . Et on ka , ma olen seda sama küsimuse peale nagu kuulnud ka selliseid reaktsioone , on ju . Aga on veel midagi ? Siin peab väga nagu mõistuse piires võtma , et mulle väga meeldib see mõte , et kindlasti proovida midagi uut rakendada ja natukene võib-olla kastist välja mõelda , aga siin peab ikkagi tunnetuslikult tunnetama neid piire , et et on ju ka teatud sellised reeglid , mida me tohime üldse küsida ja mida värbaja ei tohi küsida. Ja kui me räägime näiteks huvidest ja hobidest, et see peab ikkagi olema inimesel ka konkreetselt CV-s kirjas ja välja toodud , millised on tema huvid ja hobid, ja jaa , absoluutselt , siis saabki sellel teemal veel lisaks võib-olla vestelda ja inimesed ju ka avanevad väga hästi , kui nad räägivad nendest teemadest , milles nad ennast väga mugavalt ja mõnusalt tunnevad , et tihti võib-olla selle küsimusega sa saad hoopis rohkem sellest inimesest teada kui võib-olla selliseid struktuurseid intervjuu ja traditsioonilisi intervjuu küsimusi küsides . Aga siiski , et sellega peab olema pisut ettevaatlik , et mitte seda inimest kindlasti ära hirmutada , et inimesel on ju tihtipeale nagunii hirm enne , kui ta tööintervjuule võib-olla läheb , eriti need inimesed , kes võib-olla ei ole pikalt tööintervjuul käinud ja väga tihti ma näen selliseid väikeseid ärevuse märke , et kes seal natukene sätib juukseid või kes teeb midagi muud , et see on ju täiesti loomulik ja arusaadav , et see polegi inimesele selline tavapärane situatsioon , aga siis tulebki rahulikult läbi mõelda , vestelda ja kenasti siis arutada neid alapunkte ja mitte ka üle mõelda , et seda ma soovitan ka inimestele , et muidugi te saate tööintervjuuks ette valmistada ja kindlasti tulekski mõelda just nimelt see motivatsiooni küsimus läbi ja kindlasti ka ettevõtte koha pealt teada , aga ärge ka üle õppige , et siis ei tule jällegi see sinu loomulik külg täpselt välja ja autentsus , et see on ka oluline . Maria kibeleb siin vastama . Mul tuli üks selline üsna korduv küsimus meelde , mida tööintervjuudel on küsitud , ma ei tea , kas sa ka oled sellist küsimust küsinud , et küsimus on selline , et mida sa 5 aasta pärast teed ? Klassikaline . see on see klassikaline küsimus , aga õudselt keeruline või väga selline noh , tõesti keeruline on sellele vastata , sest ma ei tea , mis hommegi juhtub , vabandage väga . Nii ja mina olen sellele nagu sellise humoorika vastuse välja mõelnud , et mina ütlen , et mina 5 aastakku plaane tavaliselt ei tee , aga noh , võib-olla 2 aasta pärast olen siin ettevõttes edasi , eks ole , et noh , praegu on need ühes ettevõttes töötamise ajad , vanasti oli võib-olla noh , varasematel aegadel oli võib-olla 10-20 aastat , aga tänapäeval vist enam ei ole see teema . 2 on täitsa pikk juba . Jaa , no seda küsimust enda kandideerimistest rääkides on ka minult küsitud ja täpselt , Maria , nagu sa ka ütlesid , jällegi , kui sina pikemaid plaane ei tee , siis kenasti saabki seda väljendada ja öelda , et vot , aga vaatame , kuhu asjad viivad , mõtleme , ja siis näeme , et kuidas me edasi tegutseme , et mina näiteks olen tähendanud , ma olen ka teinud pikemaajalisi plaane ja mõelnud , et ahaa , nüüd sellel ajal olen ma nüüd seal , sellel ajal teen ma ajakirjandust , niimoodi , aga vot kuhu on mind elu viinud , et elul on sageli võib-olla omad plaanid ja kui ongi tunnetus , et seda 5 aasta plaani ei ole , siis seda saabki ilusti selgitada ja ei ole ju tööintervjuul õigeid ega valesid vastuseid , on lihtsalt see , kui hästi sa
kui hästi sa selgitad seda oma mõtet, mida sa tahad inimestele öelda. Maria, kas sa enne intervjuudele käimist harjutasid ka intervjuusid? Jaa, muidugi. Noh, ma juba tean enam vähem ette, mida seal küsitakse. Ma näiteks just sellele küsimusele, et mida sa 5 aasta pärast teed, sellele ikka tükk aega mõtlesin vastust välja, et noh, mis võiks nagu sobida. Aga oli kasu ka sellest, et sul tuli nagu vestluse ajal meelde ka, et ma mõtlesin selle läbi või ikkagi ta läks oma soodu? Jaa, tuli. Et ma mäletan, kunagi ma käisingi ühel intervjuul, kus esimest korda seda küsimust küsiti, mõtlesin, et milleks seda neil vaja teada on, et kas nad tõesti arvavad, et ma siin nagu 5 aasta pärast ka olen või miks nad seda üldse küsivad ja ma ei saanud sellest nagu üldse aru. Aga siis ma tegin endale selgeks, et see on lihtsalt, et nad tahavad teada, et mis mul seal peas toimub või kuidas ma seda nagu põhjendan või kuidas ma sellest nagu välja ujun sellest. Et lihtsalt oodatakse, ma saan aru, noh, selgitust või põhjendust, et mitte seda, et ma tõesti olen siin teiega 5 aasta pärast ka ja et võib-olla seda vist ei oodata või kuidas on. No. Ilmselt see just oleneb organisatsioonist. See kindlasti oleneb, et muidugi ettevõte, kui ta siin värbab, tahab siin ikkagi tõenäoliselt ju pikemas plaanis seal näha, et aga milline see õige vastus siis oleks? Ei ole õigetega valet vastust, et niimoodi ma täpsemalt ütleksingi, et kuidas sinu enda tunnetus on, kui sa ei tee pikema ajalisi plaane, siis täpselt niimoodi tulebki kommunikeerida. Väga hea muide selles küsimuses on teinekord ka kasutada pisut huumorimelt, kui te näete, et ka võibolla see ettevõtte juht või kes siis iganes teid intervjueerib, tuleb natukene ka huumoriga kaasa, siis ma ütleksin, et huumor on alati selline salarelv, mida teinekord kasutada saab, nii et vot. Selle huumori peale ma tahan öelda, et kui sa seal tööintervjuul oled väga närvis, siis vist ei tasu väga. Jah, see huumor võib olla. Lihtsalt vahele põikena ütlen, et meil on siin karjäärikeskuses ka selline intervjuuboks, et kus saab harjutada intervjuu küsimusi ja vastata nendele, siis pärast ise analüüsida, et ei tasu nagu karta ja alati saab ka karjääri spetsialistiga neid asju arutada. Aga ma tahan sinu käest veel korra küsida seda Suurbritannia kogemust, mida me alguses mainisime, et mis oli sinu jaoks võib-olla erinev meie kultuuriga, selline lühidalt paar sellist momenti? Jaa, no esmalt Suurbritannias on juba kõik protsessid automatiseeritud väga tugevalt. Et kui me kandideerime kuhugi tööle, tuleb väga spetsiifiliselt vaadata, et sa kasutaksid täpselt neid samu väljasid CV-s, mis siis ühesõnaga on töökuulutusel kirja pandud, sest vastasel korral tõenäoliselt esimeses voorus sorteerib sind välja robot, ehk siis sul peab olema seal vastavus. Ja mis mind hästi üllatas Suurbritannia puhul on ka, neil on võib-olla pisut nagu selline konservatiivsem lähenemine, et ikkagi neid tööülesandeid on välja toodud võib-olla 2-3 lehekülge, aga natukene vähem on keskendutud siis sellele, et mida see tööandja ise pakub. Aga meil Eestis on tegelikult täpselt vastupidi, et meie ka proovime kõigepealt ikkagi välja tuua, et mida ka tööandja pakub, et nagu Maria siin varasemalt ütles, et see on võrdne vestlus, kandidaat valib nii tööandjat, kui tööandja siis valib seda kandidaati, et see on väga oluline tuua ka need aspektid välja, et võib-olla siin turunduslikust vaatenurgast rohkem, kui tööandja ka mõtleb selle peale, et miks minu kuulutustele ei reageerita, et tuuagi välja just nimelt siis seda poolt, et mida ka meie pakume sellele inimesele. Väga hea, nüüd on 2 asja veel ennem, kui me oma tänase jutu kokku võtame, et aeg lippab kiiresti, et on üks on kandideerimise nagu pikkus või et Maria, kui pikk on olnud sinu kõige pikem kandideerimine ja kas sa oled ka selle tõttu nagu juba noh, selle tööandja maha kannud vahel, et oskad sa? Jaa, et mul on olnud päris mitmel korral niimoodi, et ma olen selle CV ära saatnud, tööintervjuul käinud, kodutöö ära teinud, tiimitöö ära teinud ja lõpuks öeldakse mulle, et
seal on veel üks sama tugev kandidaat nagu mina ja nemad ei oska selle minu ja siis selle tugeva kandidaadi vahel üldse valida. Ja jätkatakse siis veel mingite kodutöödega, veel intervjuudega ja lõpuks sa juba tunned, et sa ei ole seda teist kandidaati kunagi näinud ja arvatavasti ei näe ka, et see on mingi keegi müstiline kandidaat. Ja ma olen tõesti paar korda isegi ära öelnud, et ma lihtsalt tunnen, et ma ei jaksa selle nähtamatu kandidaadiga seal konkureerida. Ja võib-olla see töökoht, kuhu ma olen kandideerinud, ei tundu ka nii ahvatlev, et ma pean nüüd nagu lõpuni välja minema. Aga mis see ajaliselt kõige rohkem on olnud, kõige pikem konkurss? No ikka üle kuu, ikka kaks kuud on ka kuskil. Aga isegi mina olen kuulnud, et on ka pooleaastaseid ja selliseid. Jaa, see oleneb asutusest, et näiteks Euroopa Liidu institutsioonides võtab kandideerimine aega 3-6 kuud. Okei, Inge-Elena, kuidas teil? No meie proovime ikkagi selle protsessi teha võimalikult kiireks nii tööandjale kui ka kandidaadile ja ma tõesti väga võib-olla julgustaksin just ka tööandjaid mõtlema, et kui te tahate inimesi võib-olla testida, on sellisem spetsiifilisem ametikoht, siis ikkagi mõelda läbi, et kas mul on vaja nii palju neid voore. Et tegelikult väga hästi sa saad ka juba intervjuu käigus ikkagi palju teada. Okei, kui on tehnilisem ametikoht, võib-olla teha siis see üks tehnilisem voor sinna juurde, mis iganes see siis olla võib. Aga ma pigem ei pooldaks sellist, personaalselt sellist ühesõnaga väga-väga pikka protsessi. Venitatud absoluutselt nagu. On see kandidaadile ebamugav ja olgem ausad, see on ju ka tööandjale endale väga ebamugav ja keegi ei garanteeri ka selle protsessi lõpus, et sealt tuleb sobiv inimene. Et see inimene võib vahepeal minna mõne teise tööandja juurde. Absoluutselt. Kiirus on väga oluline ka tänapäeva tööturul. Üks mõte, mida sa ennem ütlesid ka meie eelnevas vestuses, et tegelikult kandidaadid võiksid kandideerida kohe. Ma tean, et osadel kandidaatidel on see mõte, et nad ootavad selle viimase hetke ära. Kandideerimiskuupäev on näiteks, täna on 25. aprill, täna kandideerin, aga sinu soovitus tegelikult on olnud see, et kui tuleb ja kõnetab selline pakkumine, et kohe. Jaa, no jällegi tänapäeva tööturul on ikkagi ka see kiiruse moment siiski oluline ja ma küll väga julgustaksin inimesi, et kui te näete, et teil on selline konkreetne tööpakkumine, mis teid kõnetab ja võib-olla see kandideerimiskuupäev on seal kuu lõpus, aga alles on kuu algus, siis võtke see protsess ette ja kohe proovige tegutseda sellepärast, et ka värbajad tegutsevad jooksvalt. Et ka meile ju laekuvad ühesõnaga kandidaadid, me vaatame kandidaadi profiilid läbi ja no, teine kord võib ka juhtuda, et mingisuguses etapis, kui see üks kandidaat, kes on varem kandideerinud, on juba ettevõttega ka võib-olla kohtunud ja kohe tekib see äratundmismoment, siis me kunagi ei tea, et kuidas selle asjaga edasi läheb. Et ikkagi võimalikult ruttu, kui on see ametipositsioon, mis kõnetab ja huvitab. Nii, aga lõpetuseks tahaksin küsida, et kui see negatiivne või äraütlev vastus tuleb, et kuidas sellega nagu toime tulla ja on mõned head sellised nipid või soovitused, et Maria? Jaa, et nagu ma ennem olen maininud, et see eitav ei tähenda alati, et ta jääbki eitavaks. Et ma olengi uurinud, et miks te mulle eitava ütlesite. Ma olen põhjendanud ära, miks ma ikkagi sobin sellele kohale ja olengi saanud tööintervjuule. Vaatamata sellele, et alguses öeldi CV põhjal, et vabandage väga ei sobi. Ja pärast olen ka tööle saanud. Aga üleüldiselt on see... Tõesti mõnikord üsna raske vastu võtta, et sulle kogu aeg eitavaid öeldakse, eriti kui tihti tuleb kandideerida, aga siis tuleb leida endas motivatsioon, sest tegelikult ma tahan ju sobivat töökohta leida ja selleks tuleb edasi kandideerida vaatamata sellele, et ka vahepeal eitavad vastused tulevad. Ja mina ütleksin, et seda protsessi tuleb kindlasti võtta hästi ratsionaalselt, et võib-olla pannagi vahepeal ka see emotsioon kõrvale,
ja võttagi seda protsessi rahulikult, ratsionaalselt ja kui mingil hetkel on olnud võib-olla neid ei vastuseid liiga palju või ise ei tunne ennast enam hästi, et siis tehagi paus. Mm-hmm. Ja tegeleda vahelduseks võib-olla hoopis millegi muuga, millegiga, mis teile väga meeldib. Ja kui ühesõnaga me saame korraks oma mõtte kõrvale, siis absoluutselt saame igal ajal jälle tagasi tulla ja just sellise võib-olla värske hingamisega, et see on küll pisikene asi, mida öelda, aga see tõesti aitab. Mina veel ütlen omalt poolt ka mõned sellised mõtted, mis mul ka tulid selle teemaga seoses on, et teised on samas olukorras, et tegelikult kandideerib ju palju inimesi, et me kunagi ei tea, kes seal nagu meiega vastaskandidaadid on ja tegelikult võiks öelda, et parim töökoht tegelikult ju alles ootab sind siis ees, et võib-olla ei olnud veel sinu jaoks õige aeg. Just. Ja me alati ju tunneme ka seda, et kui meil tekib hea klapp selle ettevõtte inimestega, et minul ka paar sellist väga toredat näidat, kus isegi tööintervjuul saab uusi sõpru leida. Absoluutselt, jah. Nii et võttagi seda väga avatult ja pannagi kandidaadi vaates võib-olla korraks see emotsioon kõrvale, kui tagasi sidestatakse. Ja tööandja poole pealt, ja tööandja poole pealt siis võtta inimesi eelarvamuste vabalt. Ehk siis, kui ühesõnaga inimene teile ruumi sisenemas on, siis mitte panna kohe eelarvamused, et aha, CV põhjal see ja see aspekt võib-olla ma ei ole päris kindel, kuulake ja vaadake, mis inimestel öelda on. Ja tahtsin veel seda öelda, et iga, nagu ma ütlesin, et kogemus on väga oluline, et näiteks see võib viia sind hoopis uute teemadeni, näiteks, just, et Maria on täna hoopis ühe podcastis jagamas oma kogemust, et kui sul ei oleks neid kandideerimisi olnud, et siis sul ei oleks võib-olla olnud nii palju jagada inimestele, nii et tasub nagu erinevate nurkadelt vaadata. Aga Inge Helene ja Maria, ma tänan teid väga, ma tänan teid kuulamast, nii et kui teil on mõtteid küsimusi, siis astuge läbi meie karjäärikeskusest ja saate siin ennast proovile panna, saate arutada meie karjäärispetsialistidega. Aitäh tulemast ja aitäh kuulamast!